Тахана вайна 26 июнь 2025-гӀа шу ду, 17 сахьт Берлинера хенцаьлла вайна. 17 сахьт, 18 сахьт ЖахаргӀалара хенцаьлла вайна. Ша вега марша вогӀийла. Вежарий, йижарий. Нохчийчохь волчу вуй, Руснехь волчу вуй. Комментарий ма язъе, вежарий, йижарий. КхидӀа болчара комментарий ма язъе, яржа ма йи вай ссылка. КхидӀа болчара присоединяйтесь. Кхин хӀун дара вай олуш дерг? Хууш ду-кх шуна ша дерг а дац. Юха Украинехь долу хьал довзуьйту ас. ДӀаяханчу суткехь 1100 нис, 1100 муьжги вийни, лазийни ву. Цхьа танк юхийна, ворхӀ боевой бронированный машен юхийна, 48 артиллерийский система юхийна, 107 БПЛА юхийна, 111 автомобильный техника, цистерни, цхьаъ спецтехника юхийна. Слава Украине, эр ду-кх вай. Слава ЗСУ. Украинчу ва оцуш бу. Муьжги шайга атта мел ло. ТӀаккха Украина йийца дуьйладеллачара. Таханлера вай стриман цӀе дине гӀоли, пропаганде гӀоли ӀийгӀош ду вай аьлла. Тиллина вай цӀе. И дерг, кхин дерг дуьйцург вай. Украинера хьал Америкехь хуьлу-кх Сенат, сенаторш гуллал вай, вайн ма хаъара, Америка 52 пачхьалкх ю уьш. Соединённые Штаты Америки боху, вовшах туьгӀан йолу, 52 пачхьалкх боху дуьйцу. 52 седа бу оцу тӀехь берг. Седарчу хӀора пачхьалкхан седа бу иза. Стахьара Евросоюз ма ю, Европейский Союз. И санна Соединённые Штаты Америки ю иза. ТӀаккха цигахь хӀора штат, Соединённые Штаты олу цунах, да? Соединённые Государства, штат боху английский маттахь государство боху. Цундела Соединённые Государства Америки аьлла деза цунах, нийса перевод деш хилча. Иштта Соединённые Штаты Америки цхьа пачхьалкх йолу дела. Иштта да олу цунах иза. ТӀаккха церан губернаторш бу, тӀаккха хӀора штатера, хӀора пачхьалкхера сенаторш бу. Сенаторш бу, представительш бу. Верхний палат, нижний палат бохуш конгрессехь шайн. ТӀаккха цара, губернаторш, хӀинца Россия ю федерация бохуш, хӀара Германия ю федерация бохуш. Россия ма яц федерация, но цӀе ю-кх Россия федерация. ХӀара Германия боккъала федерация ю кхузахь. Кхеран шайн система дац массо а хӀуман. ХӀоранна шен латта, шен правила, шен Ӏедал, шен хӀума долуш, шен. Но общий федеральный центран подчиняться деш а ю, иштта Америка ю. ТӀаккха цара и сенаторш, оцу конгрессменаш, спецслужбашна, военныйчарна допрос йо-кх публично. И ю и Америки чӀогӀалла, и ю и Америка демократи хилар, маьрша хилар, свобода хилар цигахь. Мел воккха генерал, мел воккха спецслужба начальник, ЦРУ хуьлийла, ФБР хуьлийла, генерал военный хуьлийла, бен вац. Хьа а вало, охьа вай, наха хаьржина болу нах буй, наха кхаж тесна хаьржина, демократия, народный власть ма юй. Цуьнга алсам бакъонаш ю, къомо хаьржина вала. Генерал вег, там, начальник спецслужб вег, я полици вег, кхин вег, иза шен даржица хьалавуьйтуш, шен кел веана президент хуьлийла, я губернатор хӀоттеш ву иза. Цундела цуьнан полномочеш лахара ю, къомо хаьржина волу сагехь чул а. ТӀаккха цу къомо хаьржина болу наха, цу конгрессменаш цара хеттарш до, хаттарш до цаьрга, охьаховшуш бой дац. Хьаьнга а иза Facebook, Цукерберг бохуш ву-кх цхьа Facebook крайга. Цуьнга а хотту, ну, мила Илон Маскига хотту, хьаьнга а хотту, цхьа а ваьлла, охьа а вай публично снимать деш, цхьа секретный хӀума дац, цхьа секретный далахь, закрыто хотту, а вуьшта публично дан дезаш ду, массарна довзийта дезаш ду хьал. ТӀаккха цигахь цхьа американский генерал ву, 19-чу шарахь, 2019-чу шарахь тӀом болабеллачу дуьйна дахьа, Украинан гӀо деш ву иза, церан чӀогӀа гӀарчӀаьлла волу цхьа генерал ву иза. Цуьнга хоьтту, Украина йойуш, Украинин полностью цу тӀам юкъахь в курсе ву-кх и массо а хӀума, дац, массо а хӀума хууш ву-кх иза. ХӀун аьлла хета хьуна боху цуьнга, Украиниг тӀамца толам баккхалур бу аьлча, шена хетарехь баккхалур бу боху. Шена хетарехь баккхалур бу. ТӀаккха и бохург ду, что Россия гӀуллакх тиша хилар. Цу генерало, цу къомо хаьржина болу политикаш бу, и сенаторш, и конгрессменш, царна аьш боццуьнан бакъо яц. Аьш ботта полностью, короче. Ну, преступление еш ву-кх иза. Чу валла, балхара дӀаваккха хӀуъа дан кхерам болуш хӀума ду-кх цунна иза. Цундела цо иштта аьш буттар бац, цундела цо бохург толам баккхалур бу боху тӀамца. Толам баккхалур бара дукха хенахь дуьйна хьалха Украинехь гӀазкхийн агентура яцахьарий, коррупци яцахьарий. И коррупци ма юй, гӀазкхийн агент санна, тӀаккха и гӀазкхийн агент волчохь цигахь коррупци хуьлу, хӀунда аьлча царна плевать ду, цу къоманна, цу махкана шайн ка яьллачара копейка яккха гӀерташ бу уьш. Цундела Украина, ну, толам боккхур болуш бу боху цо, баккха мегаш бу боху цо, в военном смысле, без переговоров, без ничего. Цунах чӀогӀа новость хилла ша берш а, иштта дуьххьара. Иштта открыто аьлла ду. Украинча муха дуьйцу, украинча дуьйцу, кхечара дуьйцу, иштта украинча гӀуллакхаш дика дац, хӀара дац боху. Дац, украинча гӀуллакхаш дика дац. Ну, не на фронте, не тӀам тӀехь, а тылехь, политикаш болчохь, журналисташ болчохь, цигахь дика дац Украине гӀуллакх. А тӀам тӀехь гӀуллакхаш чӀогӀа дика ду. Просто Ӏохуш бу 1100. Ойла еш, хӀора дийнахь 1100 муьжги лазийна вуьйш ву. 250 эзар вийна боху. 250 эзар вийна боху. Вай цӀахь тӀемаш бечул а дукха байина уьш уже, уже тӀехбойла уьш. ГӀаскхаша шаьш 85 эзар вийна бахара, 85 тысяч, 85. А вай иштта средний лаьттача, где-то 150 герга эзар, 150 герга эзар, 150 эзар герга муьжги байина вай цӀахь. Оццул шина шарахь дуьххьара тӀамехь, ю вукху тӀамехь, масех 10 шарахь бина болу, 8, 9, 10 шарахь бина болу тӀамехь, 12 шарахь бина болу тӀамца 150 эзар вийна. ГӀаскхаша Украинехь уже 250 эзар вийна, 750 эзар лазвина. Миллион сов уже тӀехваьлла цигахь вийнарг, лазийнарг. ТӀаккха рабочий меттигаш тоьаш яц гӀаскхашна, полная утилизация мужское население дӀайолуш ю церан, короче. ГӀаскхий дӀабоьлхуш бу, хӀунда аьлча гена долуш дуй, гена дера долуш дуй, уже кхетта дукхах берш, кхета а кхетта. Жим-жим, жим-жим, жим-жим дӀаоьхуш бу кегий нах а, боьрша нах а. ТӀаккха боьрша нах дӀабахча цаьрца зударий боьлху, я да-нана, кӀант уьйций дӀабоьлху, короче, иштта дуккха адам дӀадуьйцуш ду-кх Россияра. Лалуш ю церан положение. ТӀаккха иза мигранташца проблемаш ю, мигранташца царна дов ду, кхин ду, кхин ду, кхин ду, и экономика охьаюьйцуш ю Россия. Болх бан нехан меттигаш бац, ну, тишлуш ю-кх Россия Ӏачарна, шайна гу хир ду иза. Но жим-жим хуьлуш ду иза, потихоньку хуьлуш ду иза. ТӀаккха и Америки, и Запади тактика ю иза. Медленное удушение хьал. БуьйгӀал юй, змея юй, йоккха цхьа питон олуш, цхьа удав олуш. Иза хьарча а хьаьрчий, ша дӀаяа гӀерташ йолу жертва, Ӏовду цо иза. Меллаша Ӏовди, Ӏовди, ша йолу деӀахь кагйо цо, короче, цо Ӏовди, кхоччуш оле. ТӀаккха дийна йолуш, дийна шен ма-хиллара дӀакхоллу цо. Иштта и болх бу, и удав ву беш болу болх бу, гӀаскхашна тӀехь беш берг. Га а ца гуш, жим-жим, жим-жим, жим-жим дӀадолуш ду Россия дерг. Цхьацца болчара, хӀинца селхана йийшар-кх суна гӀаскхийн маттахь, Борис Писториусу 27-гӀа шо кхаччалц гӀаскхашкахь пока ницкъ тоьар бу аьлла. То есть хӀара шо, важа тӀедогӀу шо. Ну, цхьа шо, ах шо, ши шо. Иштта пока ахчана, адамаца пока иштта гӀуллакх дӀахур ду церан. ТӀаккха цул тӀаьхьа вахила Запада а, ша долу дуьне а. Иза ас юьйш шуна хӀара цхьацца новости, цхьацца кечйина ас шуна. Селхана саммит НАТО хилла. Цигахь саммит НАТО Трампо яздина. ЧӀогӀа дика де, хаза де дара боху иза, чӀогӀа дика лидерш хьалабевлларш, цу НАТО пачхьалкхаший хьалабевлла болу, цига хилла болу нах бара боху, президенташ, кхиберш, военныйнаш. ТӀаккха 5% от валового внутреннего продукта, ВВП тӀера 5% охьайиллар йолуш хӀора пачхьалкхо. Хьалха цхьацца йолу пачхьалкх, хӀинца Германин 1% ца юьллура, халла 1% юьллура, хьалха 2% яра НАТО юкъе йолу пачхьалкхо охьайилла езаш. Германин 1% ца кхочуш ца юьллура, да. Цхьацца болчара кхин кӀезиг йоьккхура, цхьацца болчара жима алсам йоьккхура. Ну, в итоге, хӀинца 5% ю. 5% ша йолу пачхьалкхаш, НАТО юкъе йогӀуш йолу пачхьалкхаш вовшахтоьхна, 50 сов ю моьтту суна уьш, 1 триллион долларов. То есть 1000 миллиардов, 1000 миллиардов, 1 триллион долларов. Шарахь охьадилла дезаш дерг ду. ТӀаккха хӀинца окху шарахь 5% тӀе бевлла уьш, хӀинца Трампа бо, массара а уже 5% охьаюьллуш ю. Йо, вай шой, 26-гӀа шой, 27-гӀа шой, 3 триллион, 3 триллион долларов ахча ду иза, 3 триллион доллар. Цу ахчанах герз оьцуш ду, искусственный интеллект, современный и дронаш, вай, вайн вообще хеш хууш доцуш долу, гӀардалаза долу герзаш ду церан уже кечдина. Сигалара чу тухуш герзаш ду, космосера чу тухуш герзаш ду церан, и искусственный интеллект, иза дронаш ю, ас селхана а дийцара иза, дронаш дуккха кеман чу а оьхкий, 100 тысяч, десятки тысяч дронаш кеман чу а оьхкий, кегий дронаш, хьал музей санна, пачхьалкх тӀехула кема дӀа а дуьйна, цу охьакхуьйсуш, цара шаьш хьа а лохуш, шайн то йизйишчун тӀейогӀуьйтуш бойуш. Короче, гора хӀоттийр йолуш ю цара, Россия хӀоттийр ю цара, шайна дуьхьал мел ваьлларг хӀоттийр волуш ву цара. Потому что 3 триллион долларов ахча вовшах тухуш, оццул шарахь триллион долларов вовшах тухуш болх беш хилча, хаза нехан санна чӀогӀа болх беш бу. Америка, Германи, Франци, Великобритани, муьлха ю, Австри, ну, дуккха ю-кх, Чехословаки, Чехи ю хӀинца, Чехи. Церан дукха инзаре военный заводаш ю. Европехь ю, Америкехь уггар дукха ю уьш, тӀаккха Турцехь ю. ХӀинца Турцица чӀогӀа Эрдоганица гири шуна, Трампи Эрдогани чӀогӀа вовшенца хабарш дуьйцуш, тӀаккха марветталуш. ТӀаккха Эрдоган чӀогӀа къийсаш Трампан. ТӀаккха военный, Турци военныйчарна чӀогӀа ахча чу тухур долуш ду. Короче говоря, турецкий арми уггар йоккха лаьрлуш, второй, НАТО юкъахь шолгӀа ю иза. ТӀаккха тӀом бан безаш берш, чу бан безаш берш турецкий арми юкъера нах хир бу. Цундела ша вега кечлуш ву, боккха тӀоман, боккха тӀаман кечлуш бу. ТӀаккха и бега ца хилча, и хиг ца хилча, оццул ахча дойуш, оццул кийчамаш беш, оццул болх хир бацара. Вайн магар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Тахана и выступление, хӀинца ас шуна йийшина йолу тӀехь Трампо аьлла долу къамел 5% массара а вовшах туху аьлча. Трампо справа дӀахӀоттийна министр обороны Хегсет бохуш верг ву, вукху агӀор лаьтташ министр иностранных дел, госсекретарь волу цунах американча. Госсекретарь Рубио ву, Марко Рубио. И шен къамел деш Трампо боху: хьалха вай министр войны олура вай боху. Министр войны олура вай боху. Министр обороны ма вуй, и Хегсет бохуш верг. Юха и политкорректность, иштта цхьа хаза доцу дела, министр обороны аьлла дуьйладелира вай боху. ХӀинца окху юкъанна мукъана министр войны аьлла деза вай цунах боху. Хезаш дуй шу? Триллионаш гулдеш ду хӀора шарахь. Министр войны аьлла боху, министр обороны хӀинццалц хилла волу. Ахка тӀом бан гӀерташ бу уьш. Хаза нехан санна чӀогӀа тӀом бан гӀерташ бу уьш. Бийр а бу и тӀом, хӀунда аьлча ша дӀадоладелла, дӀакерчаш йолу чӀог юй, машен иштта баси волу чу юьйцуш йолу, иштта дӀакарчаш, дӀайолалуш ю. ДӀайолаелла и система, дӀайолаелла, и сацалур йолуш яц. И Путинна хаьа, массарна а хаьа, и сацалур йоцуш юй. Цундела Путина а, кхин верг а шайн дийна биса гӀерташ бу-кх. ТӀаккха оцу хӀуманна вай кийча хила деза, оцуннах вай кхета а деза. ХӀара дуьне керла новый мировой порядок дӀахӀуттуш ю. И новый мировой порядок хӀуттур ю я вайна хуу дуккха а ю, вай дуьйцу а дуккха а ю иза, амма хӀинца уже сурт хьан гучудолуш ду-кх цуьнан, муха хуьлуш ду хӀара, муха декъалуш ду хӀара дуьне. Хьан хетарехь дуьне шина декъе декъалур долуш ду. Хьалха Советский Союзи, Западный мири яра, Советский Союз, Китайи, там кхераш яра, коммунистический мири, демократический мири. ХӀинца китайский мир хир ю, восточный мир хир ю и западный мир хир ю. Хьал Магоги, цхьа хӀун аьлла ши бохуш, цхьа дагадогӀу шуна, цхьа тӀом хир буй, хӀара хир дуй бохуш. Оцу хӀуманна тӀе да мегаш ду хӀара. Бакъала боккха тӀом хуьлуш движение хилахь. ТӀаккха бусалба нахий, керста нахий, жуьгтий, ша берш цхьаьна хир бу, Дела цхьаъ веш берш. Вуьш а вуьшта хир ву бохуш, цхьа хӀумаш дара дуьйцуш, мел бакъ ду цаьрца, суна ца хаьа, хӀинца хир ду дац, со оцу хӀумаш тӀехь. Со аьлла хуур дац суна, ну, цхьа хӀума хаьа суна, дукха йолу бусалба пачхьалкхаш Западца хуьлуш ю, Западца, хӀунда аьлча Китай цхьаннена хила ца лаьа Китай. Именно бусалбачу нахаца, бусалба динца тӀом беш ю Китай. Вукхара шайн пачхьалкхаш къуьйсу, латта къуьйсу, нефташ къуьйсу, кхин хуьйсу, политика къуьйсу, Китай ю именно бусалба динца тӀом беш, бусалба дин дӀадоккхуш, цу юкъахь Ӏаш болу, цигахь Ӏаш болу уйгуршна царна тӀехь и болх беш бу. Цундела оцу хӀуманна вай кийча хила деза, оцунах вай кхета деза, вайна юкъахь дукха пропаганда ю, вайна юкъахь дукха аьшпаш бу. ХӀинца хӀара болх лелош волу суна гуш ду хӀара шадерг а, цхьацца берш, дукха наха вай ца кхеташ а бу, цхьацца берш хӀуьттаренна лелаш а бу, иштта хӀума ду-кх иза. Цундела вай довзийта деза, дийца деза тӀаккха. Ас цхьаммо дийцича тоьаш дацара, аша массара а дийца а деза, шу Ӏе ца деза, дис ца хуьлуш, цхьа активно хила деза. Шаьш каналаш хьаделла мегар ду, кхуза вай чохь къамелаш дан мегар ду, кхидӀа, кхидӀа иштта болх бан беза-кх вай, вай къам вай спасти дан гӀерташ делахь. Тахана вай дуккха хӀума далур дара вайга, вай Ӏад ца Ӏаш, цхьа болх вай хьегъяре, цхьа къа хьегъяре вай. Вай дуккха хӀуманна тӀехь ӀатӀайна, вайн меттан цхьаммо дийр дуй, хӀун дан деза ца хаий, там кхерам буй, цӀахь болу нахана, хӀара важий бохуш. Да, законна бахьанаш ду уьш. Но вай ӀатӀайча кхин а хуже хуьлу. Кхин а хуже хуьлу. Вай Казахстане 44-й годехь, 44-чу шарахь вай махкара догӀуш хенахь, дӀадогӀучу дийнахь, дуьхьало ца еш вай, дуьхьало ян беш нах бацара вай, хӀунда аьлча шаберш тӀаме лаьхкина, тӀаме дӀабигна кӀезиг бара-кх, кхиберш шаберш тӀаме дӀабигна бара, дуьхьал бовла кӀезиг нах бара. Вай 71% дайара вай. Унижать дира вай. Уггара къеза унизить деш мацалц. Мацалц. Вай баккхийчара дуккха хӀумаш ца дуьйцу шуна. Цигахь и иштта сурт хилла шуна. Уггара унизительный, уггара жестокий способ уничтожения ю иза. Голод. Мацал, мацал ву. Бан нах бойшан. Сразу велла дӀа а ца волу, тӀаккха оцу яа хӀумане сатуьйсуш, хьера бовлу нах, кхин хуьлу, кхин хуьлу, дукха хӀума хуьлу-кх цигахь. ТӀаккха 94-й годехь иза вай махкара даха гӀерташ бара уьш. 93-й годехь фураш чу а лаьхкина вай махкара даха. Бежинчу догӀуш хьала цхьана Саратове, Орловский область дӀадига гӀерташ бара-кх уьш вай. ДӀа а ца дуьгуш вай махкахь дисина, вай махкахь диса а дисина, да, вайн тӀе тӀом тӀебеана, тӀом бина вай, летта вай. Дуккха а хьалхабойлаш, хӀинца буьйцу-кх там, Дудаевс тӀом чу беаний, вукхара хӀара диний, важа диний, олу. Дуккха хӀумаш дуьйцу-кх вай, мостагӀаш дуьйцу, тӀаккха ца кхетачара а дуьйцу, кхечара а дуьйцу. Оцу наха массара шайн синош дӀаделла. Шаьш шайн дашах буха а ца буху, шаьш арабаьккхина некъах, шайн юххехь болу накъосташах, шайн къомана а шаьш делла долу дош лардеш, шайн синош дӀаделла цара. Ахчанаш ца деза царна, бохчанаш ца деза царна, хӀара дуьне, и ахча, бохча, хӀара дуьне багӀа а лууш, вай санна нах ма хилий уьш. Но и дӀаделла-кх цара иза. И бахьана долуша 250 эзар вийна вай, 25%, 25% велла. Дукха ду иза, инзаре дукха ду иза, дита мегар дац, дицда мегар дац. Иза вай дицдахь, юха вайн тӀехь и дийр ду. Цхьана денна вай дийца а ца дуьйцуш вай совций, шолгӀачу дийнахь и вайна юха дийр ду. Юха, цундела иза дицда мегар дац. Дийца деза, чӀир эца еза, бехке верг дуй, чу валла веза, цу кхел ян еза, шадерг дан деза. Но оцу 250 эзарха ша верг нохчий вац. Хьан вай махкара догӀуш хенахь, чисто нохчий, гӀалгӀа вара воккхуш верг. Зуда нохчий, гӀалгӀа, гӀазкхи хилча, цу зудчуьнга хоттуш дара, я кхечу къомах хилча. Хьуна дӀайоьдий кхаьрца, я юьсу, юьтуш яра иза. А кхузахь ша верг вийна, цундела 250 эзар боху, ну, 50 эзар герга, может быть, 100 эзар гӀазкхий хила мега царна, кхечу къомах болу нах хила мега цигахь байинарш. Вай гражданаш бу уьш, вайн бен вац, ишттаниг а, вуьштаниг а, вийнарг вай саг ву иза. Но цу хенахь чисто вай махкара догӀуш вай хӀаллакдинехьара, вай махкахь хир дацара вай. Иштта доьгӀа вай, бакъдерг дийцича, махкара 300 эзар кхуза Европехь ву вай. Но дукхахберш цӀа баха йиш йолуш бу вай. Просто шайн ахчан, бохчан, тӀаккха цу цӀахь долу Ӏедалан Ӏе ца лууш, цигахь маьрша доцу дела, иштта Ӏаш бу шайн дешарна, балхана, кхидолу гӀуллакхна. А вуьшта потеряш хила йиш йолчуьнга хьаьжча, кӀезиг хилла вай. Ӏад Ӏийначул а. Дуьхьало ян еза. Всегда дуьхьало ян еза. ХӀинца а дуьхьало ян еза. Вай хӀинца Ӏад Ӏаш дуй, вайна тӀехь ницкъ бу беш берг. Вай махкара догӀур ду, вай кхузахь исламисташ ду бохур ду, вай кхузахь террористаш ду бохур, вайна депортацеш йийр ю. Совца мегар дац, дуьйцуш дӀадийца деза, да, тӀом бан ницкъ бац, тӀом бан безаш бац, кхеран махка а даьккхина, кхаьрца тӀе а лаьцна вай охьахевшина Ӏаш хилча, кхана ямартло ян йиш яц вайн. Кхана ямартло йинарг динца догӀуш дац, нохчийн Ӏадатца догӀуш дац иза, кхеран низамца догӀуш дац иза. ТӀаккха вай и дан йиш яц. Но вай кхара вайна елла свобода слова ю, кхеран низамо вайна магийна свобода маршо ю, хьайна хетарг дӀаала йиш ю, мостагӀа гучуваккха йиш ю, ямарт саг, предательш. Уггар йоккха проблема вайна юкъахь ямарт нах бу. И ямарт нах ю яккхий проблемаш. И ямарт нах гучубаха беза. ГӀаьскхашна тӀе болх беш берш гучубаха беза. Уьш бу и ямарт нах. Вайца бу а бохуш, гӀаьскхашца бу аьлча-м вай Ӏадбуьтур уьш уже, всё, тергал а ца бо, юххе а ца доьлху вай царна. А вайца бу а бохуш, ши юьхь, кхо юьхь, 10 юьхь йолуш нах бу вайна юкъахь. Дийцча тешар доцуш дац, дийцча хуьлийла дац цара аьлла хетар доцуш. Хьал цхьаммо ма-аллара, шайтӀа цецдер долуш, аӀузубиллахӀ, шайтӀа цецдер долуш хӀума ду вайна юкъахь долларг. Цундела Ӏе мегар дац шуна, нохчий, вай йоккха турбулентный ситуаци тӀедоьлхуш ду вай, тӀекхаьчча вай, хӀара ситуаци юьйцуш ю, вай дийна диса деза, цхьанна а тӀом бан ца беза вай, цхьанна а метте юкъагӀерта ца деза вай, вай лардала деза, барт хила беза вай, цхьана низам тӀе дӀахӀитта деза вай. Низам вай хӀун ю? Вай пачхьалкх ю, вай конституци ю, вай дин ду. Вай дин ду. Вай дин массаьрца а тарлуш дин ду. Дала бусалба дин массарна универсально даийтина ду иза. ХӀинца хьо Ӏарбочунна даийтина ду иза, я хьал нохчичунна даийтина ду иза, я хьал греккан даийтина ду иза аьлла даийтина дац иза. Массарна а ду хӀара аьлла даийтина ду. Массарна а универсально для всех ду и вай дин. Массарна а ду иза. Цундела вай и хӀума хаа деза, довза деза. Вайна аьшпаш битта ца беза. Вайна пропаганда чу ец, ша долу хӀума вайна гӀаьскхи маттахь ду. Ша долу хӀума вайна дуьйцуш дерш гӀаьскхи маттахь ду. Да, гӀаьскхи образованный бу вайл а. ХӀунда аьлча вай образованныйш байъан, веза верг вистхуьлуш вац. Вистхуьлуш вац по известным причинам. Но вайна шадерг а довза деза, хаа деза вайна. Вайна юкъахь хӀуманах ца кхеташ волу сага, иза чӀогӀа хала ву. Цу хӀуманах ца кхеташ волу саган, цунна ша чӀогӀа нийса хета цхьа хӀума шена хьан делла-делча. А, хӀинца суна шадерг хиънийра олий хета. Ца делла-делла, ца делла-делла. Кхуза цхьа неӀ хьайиллича, шолгӀа неӀ ю, важа неӀ хьайиллича, кхозлагӀа неӀ ю, иштта дӀавуьйда, истине тӀекхача, бакъонна тӀе, нийсонна тӀекхача гӀерташ. Цундела и довза деза шадерг а. И довза деза шадерг а. Вай ӀатӀийра гӀуллакх хир дац шуна, нохчий. ӀатӀий йиш яц шуна вай. ӀатӀий йиш яц шуна. ТӀаккха хӀинца селхана дийца аса гӀаьскхи маттахь долуша, тахана хьада лаьа суна дийца лаьа. Селхана цхьа накъост сомар дийнахь чу а ваьлла, цхьаммо соьга Къуръан чуьра аят даладо суна. ТӀаккха цу тӀехь боху цо: «Не берите», со вали хьакар дан хьош со эци, чтобы нийса хилийта. О вы, которые уверовали, боху, не берите иудеев, христиан себе в покровители, аулия. Они покровители друг другу, а кто из вас берёт их покровители, тот сам из них. Кулиеви перевод ду шуна иза. Кулиев, азербайджанец ву иза. Турцец ву-кх иза, дац. Иза ду, и аят долуш ду. Иза бакъ ду. Къуръан вай бусалба нах далахь, Къуръан тӀехь долчунах вай теша дезаш ду. Иза истина ю. Делан къамел ду иза цу тӀехь. Иштта ду аьлла хьадеана ду вайна, вай цунах тешаш ду. ТӀаккха и муха аьлла ду? Хьал Маккахь бусалба нах тоба кӀезиг хилла, тӀаккха жуьгташца, иудейшца, цига Ӏаш керста нах хилла, язычникаш хилла, иудейш хилла. Ну, основной ницкъ берш керста нах хилла цигахь берш. ТӀаккха цу керста нахаца хилла и дов. ТӀаккха иудейша шаьш юкъагӀертар бац аьлла, иштта нейтралитет лаьцна хилла-кх. Цхьа нах бу-кх, цхьа тоба ю-кх иза, дац. Ша волу иудей цу тобанна бахьанехь, ша верг бехке ван йиш яц вай. ХӀунда аьлча цхьана тобанна бахьанехь бусалбачу наха цхьа хӀума дича, и ша волу бусалба сага бехке ван йиш ма яц вай. Керста наха а яц вай иштта бехке. Цхьа а вац, и тоба, и конкретно и случай. ТӀаккха цу меттехьа цхьацца болу бусалба наха къайлаха цу керста нахаций, оцу иудейшций берта а боьлхуша, кхана мотт бетташ хилла, кхана цхьа осада йина, го а бина лаьтташ хилла, и меттиг, короче, йоя кхерам болуш хилла кхеран, кхана эша мегаш положение хилла кхеран. ТӀаккха цу хенахь даийтина ду и аят. На все времена, навсегда даийтина дац, и навсегда даийтина ца хилара, кхечу аяташ тӀехьа совсем кхин хӀума ду. Видишь, цундела муьлхха и Къуръан доьшуш верг, цунна не просто цу тӀехь дӀаяздинарг дӀадийша деза, цунна маьӀнах кхета веза иза. МаьӀна дуй иза, он разобрать должен вопрос. Маца хилла ду и, муха хилла ду и, хӀунда даийтина ду и хӀара аят, цхьана хӀуманна доуьйтуш, цхьана знамени санна доуьйтуш ма хилла иза. ХӀара оцунна дуьйна, хӀара оцунна дуьйна. Цхьана хенахь бусалбачу наха алкоголь мала мегаш хилла. Запрет къа ларалуш ца хилла-кх иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа запрет яийтина цунна. Цхьана хенахь рабство хилла, цхьана хенахь там кхин хилла, кхин хилла. И шадерг цхьана шена хӀуманна доуьйтуш хилла, юха цунна меттана кхинаг доуьйтуш хилла. Хетий шу? ХӀинца Ал-Мумтахана бохуш ду. 60, сура 68. Аллах не запрещает вам быть добрыми и справедливыми к тем, которые не сражаются с вами из-за вашей религии и не изгоняют вас из ваших домов. Воистину, Аллах любит справедливых. Этот аят прямо разрешает доброту и справедливость к немусульманам, включая и иудеев, и христиан, если они не враждебны. Аса нийса Къуръан тӀехь дерг бен ца боху шуна. Со специалист вац, но цхьа жиммал хьо кегадан, разбирать дан волавелча, хьо хьажа волавелча, кхузахь хӀуманна тӀаьхьакхиа хала дац. Например, вай цӀахь дуьйцуш долу вайн дин дуй хӀинца, вай кӀол, марха лоцуш, марха дошучу хенахь, хӀинца хӀун динарг бутт хьагучубаьллачу хенахь, оцу хенахь бен ца хуьлий, юха хӀун дина ца хилча, вуьшта хуьлий, ца хуьлий боху. И хӀун ду хаьий шуна? Вай даиман путаница хуьлуш яра-кх цунах, ярий? ХӀинца а хуьлуш ю-кх иза. Иза шииташий цхьана тайпана ду. Шииташий, сунниташий бекъабелла бу. Хетий шу? Шииташий, сунниташий бекъабелла бу. Вай Нохчийчохь дуьйцуш дерг а, духовное управление мусульман боху, иза шиизм ю цара. Суннизм ю основной, ну цунца юкъе етташ, потихоньку вай цу шиизм тӀе доккхуш дуьйцуш ду иза. Ас тидам бичу хенахь, шииташ марха лоцуш церан бутт чекхболуш долу хан юй, аша и юьстича, иза гур ду шуна. Иштта нисдеш ду иза. На самом-то деле, и малх хьалагӀаттари, бутт хьагучубалари, иза ша сахьт санна цхьатера хуьлуш ду иза. Кхетий шу, а вайна и разница юьйцуш. ТӀаккха юха хӀинца дагадогӀий шуна Сирия, и тӀом баьлла, и хӀинца, и 11-й, хӀинца дац иза, 10-15 шо хьалха ду, 11-й, 12-й, 13-й год ду-кх иза. Цу хенахь, и тӀом боьдуш болуш, вай, Маьхди во, Маьхди во, Маьхди во бохуш дуьйцуш дара-кх. Маьхди вай суннит, вай течение, вай 80, 90% сунниташ ду-кх вай бусалбачу нахана юкъахь. Маьхди ву, иштта, хир волуш ву, вогӀур волуш ву, ша верг ву. Ну, вай вуьйцург Ӏийса-пайхамар хилла. Со бер долуш дуьйна дахь, суна дагадогӀуш хилларг, дин тӀехь массанхьа Ӏийса-пайхамар вуссар ву, Ӏийса-пайхамар сардийр ду, Ӏийса-пайхамарс, дам, дуьхьал вер ву, Даджаллан дуьхьал вер ву бохуш, иштта цхьа хӀума ду-кх дуьйцуш. ТӀаккха Сирехь и доладелча, Маьхди, Маьхди, Маьхди аьлла, и Ӏийса-пайхамар хьехош вацара. Дел, и Ӏийса-пайхамар вуьйцуш вац, Маьхди вара вуьйцуш верг. А Маьхди, и цу шиизме ю иза. Цара Ӏийса-пайхамар дӀатоттуш ву, а Маьхди айвеш ву. Иза ву главныйнаг боху. Иза кху дуьнен чохь лелаш ву боху иза цхьанхьа вахана. Иза ду шуна, Кунта-Хьажи, Киши-Хьажи, цхьанхьа вахана лелаш ву, и цхьанхьа ша хьоьхуш ву бохуш, Салахь Межиев бохуш ву-кх вайн цхьа гӀаскхи цхьа белхало. Цо дуьйцуш хеза-кх шу вайна массарна, и цхьанхьа лелаш ву иза, цхьанхьа хьоьхуш лелаш ву иза, там, иза, короче, цхьана дийнахь хьавогӀур ву, интернет яц цуьнан современный мире. Хьалха-м дуьйцура и сказкаш дац, хӀинца дуьйцийла ма дац, ткъа Къуръан тӀехь яздина ду, Къуръан тӀехь дала, бусалба динехь вай тешаш хӀума ду-кх иза, дуьнен чу са мел даьлла кхоьллина долу хӀума, иза са дӀаоьцур ду аьлла. ТӀаккха оццул ван йиш ма яц и саг, 1000 шарахь, 1000, 5000 шарахь. Цундела и Маьхди, хӀинца и церан Аятолла Хаменеи бохуш ву-кх церан хӀинца верг. Аятолла Хаменеи церан хьалхаваьлла, религиозный деятель ву-кх церан хьалхаваьлла. Иза, и Аятолла бохург, и местоблюститель бохург ду иза. И Маьхди хьаваллалц Ӏаш бу шаьш боху цара. Иштта ю церан построенный идеология. И аятоллаша, уьш церан религиозный нах бу самый главныйнаш. Цу религиозный царна управлять еш ю цара шайн население, шайн къам а. ТӀаккха и главный церан аятолла, иза важа Маьхди хьаваллалца меттиг ларъеш ву иза цуьнан. Меттиг Маьхди-наг ю, но хӀара кхузахь Ӏаш ву. Просто он наместник, пока на время Ӏаш ву иза. Да, и хьан ма веана, и дӀалур йолуш ю и меттиг бохуш. Иштта и сказкаш дуьйцуш, латтеш ю иза. Иза вайна а дуьйцу. ХӀун яхьа динарг лелаш вуй, цхьанхьа хӀун яхьа динарг вуй, тӀаккха хӀинца шаьш цуьнан метта дуй, шаьш чӀогӀа цуьнан последовательш дуй бохуш. А иза гӀаскхи Ӏедало вийна ву, Кунта-Хьажа, Киши-Хьажа, вай ша волу вай молланаша, вай ша болу Ӏилма долу наха, ша болу хьекъал долу наха цу гӀаскхаша байъина бу. Цу гӀаскхаша байъина бу. И гӀаскхаша цхьа а дин долуш нах бац уьш. Церан абсолютно дин дуьхьал тӀом бина, шайн дин кхоьллина бу цара, советский сатанизм ю цара кхоьллина, и шайн дин ду церан. Церан дела Ленин ву, Красный площадь тӀехь Ӏуьллуш волу. ДӀа а ца воккхуш хьал, Египетехь хилла волу фараон муха ву пирамидаш чохь, иштта йина пирамида йолуш шайн площадь тӀехь охьавиллина Ӏуьллуш ву. Иза факт ю, иза массарна а шуна хууш ду. Ас мел дуьйцуш дерг, ас Къуръан тӀера дерг, ас Къуръан тӀера ду аьлла, сура конкретно хьан перевод дина аьлла дӀаолуш хир ду шуна, но ас тахана ас еш ерг Кулиевинаг ю в основном. Кхидерг, шадерг проверять далуш, ас мел олуш дерг проверить дина, нийса дора, под запись дора, шу шайга проверить далур долуш ду. Юха тӀаккха соьгара цхьа гӀалат далахь, хӀуьттаренний аьшпаш ботта гӀерташ, шу Ӏеха гӀерташ галволуш вац шуна со, потому что, может, по незнанию, да, Дала къинхетам бойла сох, хӀара чӀогӀа чувствительный, сложный тема ю хӀара, ну, хӀара ца йийцича, фа цхьа Ӏовдал нах долуш санна Ӏе дезаш хуьлу вай. Цхьаммо цхьа элира, а, да, иштта хир ду иза. Вукху цхьа элира, а, иштта хир, аха. Вай корта ма беллий, Дала вайна хьекъал делла, вай ойла ян еза, деша деза, тӀаьхьакхиа веза, хӀора запятой тӀехь, юридический, цхьа запятой значение иметь дой хаьа суна, например, любой приговор тӀехь, любой ахь яздеш долу заявление тӀехь. Цундела иштта важно дуй хаьа суна шадерг. Цундела ас кегадо и шадерг до мелочей. Ахь кегадан волавелча, хьо цхьацца хӀуманна кхета волало. Кхета волавелча, ас сайна хуучу агӀор шуна довзийта гӀерта со. Короче, иштта вайна шиизм ю. шиизм ю, юха цхьа хабашизм ю, юха цхьа хӀун а динарг ю. Короче говоря, оцу дин гӀолла вай управлять дан гӀерташ нах бу-кх вайна юкъахь. Вай динах, Делах тешаш нах дуй хаьа царна, вай нохчий Делах кхоьруш нах дуй хаьа царна, Делах бен вай кхоьруш доций цхьа новкъа нах хаьа царна, цундела цу Делан метта дӀа а хӀиттина вайна тӀехь управлять дан гӀерташ бу уьш. И цаьрга дан луш а ду иза. Совет Ӏедал долчу хенахь и дин дӀадаьккхинера полностью. Ну, кхин дов ма ца хилла, потому что кхара юьйцуш йолу коммунизми, Советский Союзи, сатанизми иза наха тӀе ма ца лаьцний, буьйсан, буьйсан, буьйсан 12 даьлча, сахьт даьлча дӀа а боьлхура, Къуръан кешнашка дуьйш боьлхура вайнаш. Потому что дийнахь и дешча мотт тухий, иза важа оле проблемаш хуьлура. Буьйсан НКВД, КГБ кешнашка охьаховший ларвеш, мила вогӀу Къуръан деша, еса деша, гергара сагана еса деша, мила вогӀу хьош хьалаца. Иштта вайна тӀехь болх бина. Дан хӀума ца хилла, и дин дӀадаьккхича гӀуллакх ца хуьлу, нада юхадаьлла деза аьлла, Бухарахь Кадыров Ахьмадс яьккхина иза, Салахь Межиевс яьккхина иза, и муфти хӀун а динарг бохуш волу Равиль Гайнутдин бохучо яьккхина иза. Бухарахь яра единственный цхьаъ медресе, бусалба дин Ӏамош. Ас йийцина шуна истори. Цигахь деша вахана хилла волу саго, цигахь дӀаваьккхина иза дац. Экзамен яла хиъчу хенахь, вино саг чу а доьттина, стол кӀел хьакховдийна кхуьнга. Молодой парень хиллара, дӀамала аьлла, проверить веш хӀара. Юхавер волуш ву, вац хӀара, хӀун саг ву. Ну, дин предать дийр долуш ду дац. ТӀаккха дена хаа хиъна цо, шен дега цо дӀадийцина, тӀаккха дӀаваьккхина, дӀавахана кхин ши цигара. Ну, ишттанаш оцу сейват беш хилла цара, искреннаш, цӀеннаш царна оьшуш бац, лицемераш бу уьш. Цундела оцу примерца хаьа вайна, иштта чекхъяьккхинарш буй, уьш хӀун нах хилла. Просто вайна и яьккхичарна. И цхьаъ йитинера цара, и Бухарахь йолу и медресе. Иза, чтобы управлять нами. Дов ма ца хилла, потому что самоучкаш хилла, а это золотое время было. Вай бусалбачу нехан уггар хаза цӀена хан хилла шуна иза. Дашо хан хилла шуна иза. Когда они цара дин дӀадаьккхина аьлла, вай ша долу дин подполье вай долуш хенахь, и для нас это было золотое время. Для вай Нохчийчохь болу, вай Кавказехь болу бусалбачу нахана цӀена хан хилла иза. ЦӀена хан. И дов ма ца хилла шай, аха, хӀорш дин дуьтур долуш бац, хӀорш къайлалла лела дан боккху аьлла, тӀаккха и Бухарахь хьаиллина цара иза, запустить йина цара и процесс, чтобы взять под контроль. Иштта хьаэцна под контроль. Цундела вай оцунах кхета деза, вай бусалба дин дуьхьал дац. Бусалба дин дуьхьал хила йиш яц вай. Со Делах тешаш вацахьара, со сай валарах со кхоьруш хилча, аса охьахиъна, аса дуьйцур дацара, хӀунда аьлча кхузахь исход да, в принципе, сол хьалха 300 эзар, 250 эзар вай дайа а дайъина лаьтташ болу вай мостагӀий, цул хьалха миллионами история вай дайъина бу, суна хаьа, уьш муьлш бу хаьа, суна церан ницкъ, церан система йовза. Цундела иштта довза деза вай хӀара. Вай цунах кхера ца деза, вопрос дала деза. ТӀаккха вайн чу ечу пропагандан цхьацца болчарна и кхета ца кхета, уьш ца кхета дела, цара дӀаяккха, хӀара ша ду, хӀара дин, хӀара пал олий, дӀатотта. ДӀа ма татта, разберись. ДӀатетташ хийца ма ца ло, нах берш охьахевшина дин луьйш Ӏаш бу, цхьа придумывать деш. Совет Ӏедал долуш и система болх беш яра. Пропаганда яра дийнахь, буьйсанна, хьаваккхалуш верг хьаваккха цу дин юкъера, цу динах, Делах тешаш верг хьаваккха цу юкъера дӀаваккха гӀерташ, къахьоьгуш, как коммунисташ бара. Дийнахь, буьйсанна беш болх бара. Вай Нохчийчохь телевидени тӀехь, Чечено-Ингушская АССР олуш яра-кх вай. Цу чохь телевидени тӀехь охьахиъна, хӀу ю, час атеиста яра, я цхьа хӀун а динарг яра, цхьа ши цӀе а йолуша, передача яра шуна. Нохчийн маттахь вайна юьйцуш, представить дел. ХӀинца а иштта дуьйцуш Ӏаш цхьацца болу нах бу вайна бохуш. Цундела цунах цецдовла ца деза. Цецдовла ца деза. Цецвала ца веза, просто кхета веза. Иштта нах а бу иза шай цхьацца берш шай Ӏовдал болуш лела, цхьацца берш шай цӀе яккхийта гӀерташ лела, цхьацца берш шай по заданию болх беш лела. Ши-ши цхьа хӀума ду, вай цунах цецдовла ца деза. Есть такое. Было всегда и будет, и гӀаьскхи мел бу, тӀаккха дуьнен чохь шайтӀа мел ду, аузубилла, и всё это всегда было и будет. Къематде тӀекхаччалц. Цундела оцу хӀумаша вай кхера а ца кхоьруш, обсуждать деш, разобраться дан деза вай. Цундела суна хӀинца хӀун аьлла, хӀара шадерг а вай бусалбачу нахий, керста нахий, хӀара ца мегий, важа ца мегий бохуш, вайн цхьаммо чу етта информация. Оцу тӀехь вай сема хила деза. Цхьа сура даладо ас шуна. Тоже Кулиеве перевод ю шуна. Сура 2, двоеточие 62, Аль-Бакара бохуш йолу. Аль-Бакара. Цхьацца болчу Аль-Бакара олу, вукхара Аль-Бакара олу, дац, какой носитель, немцаша Аль-Бакара олу, по-разному олу. Воистину, те, которые уверовали, а также иудеи, христиане и сабии, которые уверовали в Аллаха и в последний день. Аллаха бохург, Дела бохург ду иза. В Бога, одного единого Бога, монотеисты, цхьа Делах тешаш болу нах бу уьш, цхьаъ бен вац Дела бохург, бохуш болу нах бу уьш. Которые уверовали в Аллаха и в последний день, то есть къематдийнах тешаш болу нахий, цхьа Дела ву бохуш болу нахий, и совершали праведные деяния, и шадерг цхьаьна хила дезаш ду, дика гӀуллакх деш, нахана мискачарна гӀо деш, ну, праведный дика гӀуллакх деш, вон болх ца беш. Им их награда у их Господа. И не будет над ними страха, и не будут они опечалены. Хезаш дуй шу? Воистину, те, которые уверовали. Сура 6, двоеточие 62. Аль-Бакара. Воистину, те, которые уверовали, а также иудеи, перечислять беш бу шуна уьш, христиане и сабии, которые уверовали в Аллаха и в последний день, и совершили праведные деяния, им их награда у их Господа, и не будет над ними страха, и не будут они опечалены. То есть, къематдийнахь хуьлуш йолу испытанеш, жоьжахати, цунах опечалить ца беш, кӀелхьарбохуш бу боху уьш. Къахетам бийр бу боху царах Дала. Къуръан тӀехь бохуш ду шуна. И соьга, ас сайгара бохуш цхьа хӀума дац шуна. Иза проверить далуш ду шуна. Этот аят подтверждает, что иудеи и христиане, люди Писания, могут достичь спасения, если следуют своей вере искренне. Шайн динах искренне теша а тешаш, уьш дӀабоьлхуш бу, царах Дала къахетам бийр бу боху. Оцу Кулиев перевод тӀехь йолу, оцу сура 2, 62. Кхин цхьа а хӀума доказательстваш уьш шуна. Шен дин леладеш, Дела цхьаъ веш, къематдийнах тешаш хир ду, хир дуй хууш къематде, последний день, дуьне чекхдер дуй хууш болу, и гӀу болх ца беш, къинош ца летеш, праведность, совершали праведные деяния. Дика хӀумаш деш болу нах буй, царах къахетам бийр бу боху Дала. Цхьатерра, бусалба наха, Делах, которые не уверовали, которые не верят в последний день и не совершают праведные дела. Бусалба нах буй, царах беш ма бац, Дала жоьжахати бохуьйтур бу боху, наказание царна йийр ю ма боху. Вай шу, кхин цхьа а хӀума оьшуш дац шуна, просто хӀара дуьйцуш долу, хӀара шайбула, хӀара аьшпаш бац вай, навязывать беш бу. ЧӀогӀа страшно обман ю вайна тӀехь еш ерг. Оцунца вай разобраться дан деза, оцунах кхета деза вай. Аль-Имран, сура 3, двоеточие 113-114. Среди людей Писания, уьш иудейши, христианши бу шуна. Людей мусульмане ца боху шуна цара. Последователи Мухаммада пророка, мир ему, ца боху шуна цара. Среди людей Писания. Писание Тора, Библия, Коран. И кхо Писание цхьаъ ю боху вай Къуръано. Тора, Библия, Коран. Видишь? Это люди Писания. Среди людей Писания есть праведные, которые читают знамения Аллаха в ночные часы. Буьйсанна шай дуьйш боху цара. Падая ниц. Ламазан корта тухуш. Веруют в Аллаха и в последний день. Велят творить одобряемое и запрещают порицаемое. Коран хвалит праведных иудеев и христиан, подчеркивая их близость к истине. Ас сайгара бохуш юха а волу ас юха-юха, дагадоуьйту ас, да? Сайгара бохуш цхьа хӀума дац шуна. Шуьга любой агӀо проверить далуш ду шу ас дуьйцуш дерг. Хиъна шу? Ас мел дуьйцуш дерг проверить далур долуш ду шу. ТӀаккха цхьа хадис ду, тоже важный хадис. Тахана цу хадисца вай дуста йиш йолуш ду вай. Цу хадисца вай кху Европехь, кху аьрру махкахь, вай махкара аьрра а дойла, лелаш дуй, цуьнца дуста йиш йолуш ду вай. Хадис о христианском царе Эфиопии Ниджаши. Ниджаши. Ас селхана дийцира ас иза. ХӀинца юха а дуьйцу ас шуна иза. Мардилаш. Вай цу Мухьаммад пайхамарс, Делера салам хуьлда цунна, цо дӀабахийтина болу шен накъостий, шен умма юкъера нах, шен уммат юкъера нах санна, вай нах ду. Бусалба ду вай, вай махках доьхна, арадевлла ду вай. Кхуза хьа а даьккхина, цигахь болу сатанисташ, хьийзадеш, хӀаллакдеш болу, кхуза керста пачхьалкх а даьккхина, кхаьрга гӀо дехна вай. Кхара вайна цу Эфиопе Наджаши царь ву иза. Наджаши царь христианский, керста правитель ву иза. Цо динчул а алсам дина вайна кхузахь, Европехь болу пачхьалкхаш. Яа хӀума елла вайна, болх бан а ца безаш, социал доккхуш. Медицина елла вайна, цигахь медицина шадерг а делла царна, бакъдерг дийцича. Короче, кхузахь Ӏаш болу, ну, цу хенахь хилла условияшка хьаьжча, кхузахь вайна кхара, оха керстанаха вайна иза условияш елла. Ца елла алал, ца елла алал. Шайн граждан единственно голосовать дан йиш яц вай, кхаж таса йиш яц вай, президент хоржуш, канцлер хоржуш, там, депутат хоржуш. Кхидолу хӀуманна тӀехь ша долу хӀума ду-кх вай. Медицина кхера санна ю вай, миччанхьа чу а дахана медицина вайн страховка ю вайгахь, чу а дахана вай лечение йиш йолуш ду вай. Питание ю вайн, кхера йолу условияш ю вай. Даже кхаьрца къовсам баьлла, кхузара местный немцочуьнца дов даьлла, вай къовсам баьккхичу хенахь, цу немцочуьнца толам баккха йиш ю-кх вай. Хьовсийша, мел доккха хӀума ду хӀара. Цу немцочуьнгара, хӀара тхан немцо ву, хьо боьха хӀума ю, дӀаяла кхузара аьлла, вай лохкуш дац цхьаммо. Суна чӀогӀа цецваьлла хӀума дара цхьа хӀума, ас и цара юьйш шуна, ас просто юха а йийца лаьа суна, цхьа момент, Микаэл Мализаев бохуш ву цхьа накъост, кхуза Германи. Цо аса группаш чу волу хьал цхьа Кадыровний, луьйший, цхьа хӀумаш яздеш, цхьа хабарш дуьйцура вай цу хенахь. ТӀаккха цо иштта дийцинера и хабарш, дац. И хабарш дуьйцуша цо вай вовшах а кхетта, дуьхьало ян еза царна, совцо еза кхузахь дукха йош бара. Гуш ерш дукха а ца хиллийра уьш, на самом деле. Ца гуш берш бу уьш дукха кхузахь. Ну, цо иштта и къамел дичу хенахь, цо нохчийн маттахь и къамел дича, охьахецна, маж ю, иншаллах олуш ву, дош масаза олу. ТӀаккха всё, хӀара цу хенахь чӀогӀа радикальный дуьйцуш дара-кх вай, хӀинца лахделла и хӀума. Лахделла, потому что дуккха а дуьхьал болх бина вай. Дан ца бинехьарий, хир дацара. Вай массара а бина цу тӀехь болх. ТӀаккха перевод даийна, группаш вовшах тухуш ву. ТӀаккха чӀогӀа страшно, страшно хӀума дуй, группаш вовшах тухуш, открыто уже, кхайкха а деш, цхьа охьахиъна ву, группаш вовшах туьйхина, сийна цӀе латийна иза аьлча, тхо ма ду боху немцаша кхузахь Ӏедал, бо ма буй уьш кхузахь, вайн буй ма хаьа уьш кхузахь Ӏедал. ТӀаккха цара, короче, сразу раз движение яьккхина. ТӀаккха дӀакхайкхина Микаэл Ӏедало. Зуда, бераш цӀа дахийтина, депорт йина кхуьнан. ХӀунда аьлча незаконно, туда-сюда аьлла, цунна депорт яйтина, йинера царна. ХӀара ша Ӏедало тӀекхайкхина. ТӀекхайкхинчу хенахь полицейский ву, начальник полиции вала, замначальник полиции вала, чу а кхайкхина, цо аьлла-кх, иштта, иштта, хьуна гӀо оьший, хӀун оьшу хьуна, туда-сюда аьлла. Окхо хӀара вистхилла гӀаьскхи мотт буьйцуш цхьаъ ву аьлла. Трубка хьаелла, соьга хьадуьйцуш ву и Микаэл. ТӀаккха ша хьаийцира боху трубка. Дика ду цуьнан хьекъал кхаьчча и ала, и дан шега. Вукхо аьлла, иштта, туда, что у вас случилось, чем мы вам можем помочь, туда-сюда аьлла, короче, къамелаш дан волавелла. ТӀаккха окхо аьлла, хьо мила ву аьлла вообще? Ша российский посольствера ву аьлла. Йоккхун сразу хьекъал кхаьчча, короче, дӀаэца трубка полицейскийчуьнга, дӀаелла. Ша цуьнга къамел дира, и нах со байа гӀерташ, со вийа гӀерташ бу, и нах ас цара вон дийр ду суна. Аьлла, короче, хӀара хьавеана цигара. И цо соьга хьадийцча, ах кеча яздой, яздой, Германи нахуш а хӀоттайой, Берлинера Ӏедал а доьдий. Представить, да, уьш полицейский ву шуна цигахь, начальник вала, замначальник вала, воккха хьаькам ву. Ас Россия адвокат, правозащитник болх бина, суьйс ву, дага мел вогӀу, нахана гӀо деш, са яздеш, постоянно ваьллина ву со. Са иштта, суна иштта, вообще, гӀенах иштта Россия иштта хӀума хир ду аьлла, со тешна вац. Тешна вац, суна хаьа, хир доций. Уже дело кечдина, террористический группа шу вара, ша дерг вара, уже кечвина Ӏаш ма вара. ТӀаккха кеча яздо, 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 Берлинера Ӏедал а доьдий. Полностью дело хьа а доккхий. Цу полицейскийша царех хӀун хилар, отдельная история ю. Микаэл, хьо полностью свободный ву хьуна. Всё, дӀавало. Хьайна дӀаваха мегар ду хьуна. Йо, адвокат лаьцна, шен позитив хьа а яьккхина, хӀинца кхузахь Ӏаш ву иза. Представить, да, иш? Полицица къовсам баьлча, и полици харц хилча, кхара а шайн полици чӀогӀа тӀехӀуттуш. На самом деле иза долуш ду. Хьо полици цу хӀуманна тӀе вала къовсалой, шайн полицина гӀо доккху. Ну, до того оха и дукха нахала чӀогӀа даьккхинера оха, и бакъдерг кехаташ дукха яздинера ас. И благодаря этому уже явно харц хӀума яра кхин юьйцург. Иза дара цигахь. Явно цхьа оха бохуш ма дац, цу тӀехь цхьа хӀума дац оха, Кадыровара байа безий, исламистский группа ши, цхьа хӀума дац, оха шеца дага а доцуш дац, совца бу беза, хӀара дан деза, важа дан деза, цу хенахь массара кхера Ӏедало Кадыров преступник ву, хӀара ву бохуш вуьйцуш волуш. Оха иштта аьлла, вукхара гӀазкхи матте, немецкий матте перевод еш, шайн агӀо дерзадеш, иштта чу тоьхна. ХӀинца шу, ас цигахь давить деш хилла, кудар российский посольствера политический беженециг немецкий полицейскийчо телефон муха туху? И дара ас хьалаьцна йолу момент. Оцу тӀехь и бахьана долуш, кхеран полицейский предатель хуьлуш ма вуй, практически. Иштта хьо гӀукху хилар цунах, аьлла гӀерта со. Цундела иштта вай тӀе а лаьцна, вай ваьш куьг таӀдина, куьг подписывать дина, что оха соблюдать дийр ду хӀара закон, оха уважать дийр ду хӀара пачхьалкх бохуш хила долу хӀума, вай бакъо яц. ХӀара хӀума нарушать дай, хӀорш керст буй, хӀорш иштта буй, вуьшта буй, Дала ца боху вай, керст саг иштта вуй, вуьшта вуй. Хьо хьа а веана, хьайн паш яхий, хӀинца ас шуна суранаш охьадийшарх Къуръан тӀера. Вот оцу тӀехь и ду хьан бохуш дерг. Оцу тӀехь латта дийш ду вай. А то, что какой-то там проповедник или российский агент, или же там какой-нибудь сумасшедший, цаьрца цхьа юьйцур бохуш, вай цунах тийша йиш яц, нохчий. Вай проблема и ю. Вай дин вайн дуьйцуш вай Ӏелам нах бац. Цхьацца берш бойла, бойлачара хӀун дуьйцу? Европейский паспорт хьан ма эца. ХӀунда аьлла динарг и ма де. Представить дай иш, законно вайн ямарт къамел ду-кх и хьан деш дерг. Хала а хета шайна лаахь, и дуьйцучаьрга. Боху ас, хала ма хета. Но и законно шайна защита ма эца, шайн немецкий гражданство, европейский, английский, немецкий, французский паспорт хьан ма эца, хьо защитить ма вайта хьо, вай россиянаш ду бохуш ма дуй, дуьнено массара а. Хьан шу? Иноагент со объявить веш, экстремист объявить, Россино ма вай со объявить. Со шайн гражданин ву бохуш. Иштта вай шадерш бохуш долу, кхеран паспорт хьаэца защититься ма де боху-кх вайга. Представить, да? Уьш бу-кх, и Ӏилма дуьйцуш берш бу-кх. Цкъа нохчий ца буьйцуш болу, нохчий гӀуллакх ца дуьйцуш долу, со вукхара 10 шо, 11 шо, тӀаьхьа шадерг а га а гуш кху юкъе вовш. Нохчий хӀума ца дуьйцуш, нохчий гӀуллакх ца дуьйцуш болу нах Палестина юьйцуш бу. Дийнахь буьйсанна Ӏарбой, Палестина, хӀара, важа бохуш болу. Цкъа нохчий буьйцуш бац цара, нохчий хьал ца дуьйцу цара, нохчий гӀуллакх ца дуьйцу цара, ФСБ, вай дайар ца дуьйцу цара, ФСБ-м хьагӀъян баьхьаш бац. Цхьа да вац царех верг, хьагӀъян баьхьаш. ФСБ аьлча-м дог вохуьлуш бу цхьацца берш. Иштта ду, а теперь хӀинца вай кху Европехь 300 эзар нохчий ву шуна. 300 эзар. ХӀинца Эфиопе дӀабахана болчу нахе хилла долу хӀума дуьйцу шуна вай. Селхана дийцира ас хӀинца, гӀаьскхи маттахь дуьйцур ду ас, нохчи матте перевод деш. Во времена жестоких преследований мусульман в Мекке пророк Мухаммад, мир ему, уггар вай бусалба нах хьийзаеш хенахь, Мухаммад пайхамар волу заманахь, Делера салам хуьлда цунна, шен накъостий, шен тоба Эфиопе гӀиттина. Цигахь шайна убежище, шайна кӀелхьарбохуш, цига дӀабахийтина. Христианский керста правитель хилла цигахь, Наджаши бохуш. Цуьнан цӀе яхана хилла, цуьнан чӀогӀа справедливый ву иза, притесняющий вац иза аьлла. Нахана гӀело еш вац иза, чӀогӀа справедливый ву иза аьлла. ЦӀе яхана хилла кхин иза. Цундела цига бахийтина цо уьш. Иштта вай а ма даьхкиний. Вай, например, Саудовский Арави даха йиш ма яра вай. Просто вай цхьаммо тӀе ца лоцурх цигахь, цхьаннен уьш дацара вай. Вай, например, Афганистане даха йиш яра. Ну ладно, уьш бусалба пачхьалкхаш ю, бусалба нах дукха болу пачхьалкхаш ю уьш. Например, хьаоьцур вай, например, какой-нибудь Армени даха йиш ма яра вай, яра? Иза къе а ю, иза цигахь справедливость яц, закон дац, низам дац, вайн ца даьа ца лаьа Армени даха ца лаьа вайн, там, кхечанхьа даха ца лаьа вайн. Вайн Европе, потому что кхуьнан шен цӀе ю, кхузахь закон ду, кхузахь низам ду. Ас и Микаил Мализаевн истори цунна ма йийцари, шу кхетийта. Справедливость ю кхузахь. Справедливость йолчу тӀе гӀиртина вай. Вайн кхузахь ахча а делла, вайн кхузахь лечение хилла, лучший лечение ю кху дуьнен чохь, лучший образование ю кхузахь. Ца валлал хьуна ахча а ло кхара кхузахь, мацалла хьуна ца, хьо кӀел ца витина. Ца валлал ца ло, кӀел ца виза хьайна, дукха хӀума ца дало цунна, ну хьайн сиска лаьалу кхуьга. И волчу бахана уьш вай кхуза даьккхина. Иштта хьийзеш, уьш санна хьийза деш кхуза хьадаьккхина вай. Он не только дал мусульманам приют, но и отказал послам, посолаш буй тӀаьхьабаьккхина болу, хьабал и нах тхуна. Наказать бан беза аьлла, тӀаьхьабаьккхина болу. Юхалур бац уьш, юха ца белла-кх цо. Вай а дӀалуш дац Россияна. Вай Россияна дӀалуш дара, Россияно эшпанца, зуламца, вай ваххабисташ ду, вай террористаш ду, вай исламисташ ду, вай каратисташ ду бохуш, и хӀумаш а дуьйцуш, вай ӀийгӀа а деш, вай дӀатийлина хӀумаш хилла вай. И ас лично Меркель диттина царна. Кхузара немцашна диттина ас иза, массарна а диттина, массарна а шуна дагадогӀу хир ду, хьал жуьгти бойуш хенахь цхьа байъан шаьш арабаьхначу хенахь, цӀенош хьалха, иштта 10 на 10 сантиметров, 10 сантиметр, 10 сантиметр цхьа латунный цхьа табличкаш ю кхузахь Германия, цӀенош хьалха. Цу тӀехь яздина ду, маца хьалаьцна ву, мича дӀавахийтина ву, цуьнан цӀе, маца дин дуьнен чу ваьлла ву иза, мича дӀавахийтина, муьлхха концлагере дӀавахийтина иза, маца велла иза, маца вийна иза. Яздина латунный. И табличкаш распечатать йина ас иштта, листокаш тӀехь. Уьш эцна ара а девлла, тхо лаьттина ду кхузахь. Кхуза Гамбургехь лаьттина тхо, массанхьа а эцна, кхузахь миччанхьа чу вахча хенахь Меркель ечу уьш дац, тхуна и дайш бохуш. Аса задеть гӀерташ, сайн проблемаш езаш ца вацара со. Со я кхаьрца ца безам болуш вацара со. Сан кхаьрга боккха ларам бу. Сан ца хила йиш яц ларам, кхара вай къоман деш дерг доккха гӀо ду. Ну, просто кхаьрна иштта нервы задеть ду, кхаьрна пӀендарш ю, кхаьрна пӀелг Ӏоьттина, тхо ду шуна, тхо далаза дийна ду шуна, тхо аьлла, дӀагайта лелаш дара ас. Ни ваха обидеть бай кхаьрна, кхаьрна чӀогӀа новкъа деана бахара иза. Соьга дуккхаза аьлла, чӀогӀа, короче, чӀогӀа нийса ца дина, чӀогӀа цхьа неприятно хӀума ду иза, короче, оццул тӀелаьцна а болуш. Ша вега ма вацара, жуьгтий санна, жуьгтий ша берш аьркхи кхиснийра. А аьркхуьйш берш муьлш бара? Исламисташ бу бохуш берш бара. ХӀинца суна луьйш бу, исламисташ буй, бусалба нах дуй, шаьш чӀогӀа палестиниц буй бохуш болу цхьацца нах, хьекъал доцуш болу нах а, гӀазкхий провокаторш. Со ара а ваьлла, ас и лелош хенахь, уьш бара аьркхуьйш берш, уьш бара гӀазкхаш чу бухкуьйтуш, бойуш цигахь дӀалуш. Уьш бацара суна юххехь, ас и лелош хенахь. Со вацара депорт, суна еш яцара депорт. Суна еш яцара. Оцарна еш яра и депорт. Лела ца хуучарний, хьекъал доцучарний, Россияхь цхьа преступлени гӀазкхаш боху кхин преступлени. ГӀазкхашна дуьхьал латар суна преступлени ца хета. Ну, цара боху кхин преступлени ю, терроризм ю, туда-сюда бохуш. Оцу наха, оцарна орца дохуш, гӀо деш верг со вара. Сан накъостий бара. Суна хӀинца луьйш берш, хьо бусалба ваций, хьуна бусалба нах байча къа ца хета, хьуна хӀун а динарг ца хета бохуша, цхьа уггара а цхьа, суна цхьа кхин ала хӀума дац. И вас ян гӀерташ, цхьа новкъарло ян гӀерташ, хьуна бераша къа ца хета цигахь дойуш дерш бу, и хӀумаш юьйцу. А со и вайнаш цига депорт еш берш, уьш бара и исламисташ бу бохуш берш. Ну, со хӀун ала гӀерта? А цара и исламисташ ду аьлла, вай представить деш, эшпанца хьабохуш бара, Интерпол чу кхуьссар, левый, ложный, поддельный хӀумаш леладо. ХӀинца суна тӀехь лелош бу уьш, и хӀума. Цу хенахь вукхарна тӀехь лелош бара уьш. Суна хаьара, сайна тӀехь лелийр дуй, сайна тӀедогӀур дуй иза. Ну, ца лелича ца долара. Иштта цу мекканчашна, цу Наджашеса дӀа ца белла кхуьш. И нах. Кхара вай санна. Кхара вай санна. Но, дагадогӀу шуна, Кадыровара, гӀаьскхи белло эр ду кхой цара, Кадыровара, царна юххьа цхьаъ шу ма кхуьш. ГРУ, ФСБ, шаьраш цхьаъ шу, гӀаьскхашна мел вега. Разница йоцуш, сарташ разница йоцуш цхьаъ шу бу. Цара дуьйцуш, шу ша дешица кестигара лохкар ду бохуш. Тумсо Абдурахманов, Халитов, Билакиев, Милакиев, хӀун а динарг, важа уккха мажош охьахецна, укх чу охьахӀуккхал кортош дина дац, оцу чу охьахойша Ӏаш берш. Уьш хӀун дуьйцуш бара уьш? Вай кху дуьненна исламисташ гойтуш бара уьш. ХӀинца ша берш а демократаш хила, хӀинца ша берш а, короче, дика а хила охьахойшан. Цу хенахь вай исламисташ представить дина, ше дерш аьркхийса дезаш дара кхузахь. ХӀинца а дӀаваьлла бац шуна и кхерам, если что. Ну, цу хенахь и волна вайга сбить елар. Мы сбили эту волну. Не смогли они нас представить. Ца дира вайн массарна депорташ. Ца йира вайн массарна а ягӀерчу бара шуна. Гражданство йолчаьрга гражданствош хьаэхуш йийр йолуш яра шуна депорташ. Видишь, а гражданствош йоцуш ма буй вай дукхахберш. Царна однозначно еш яра. я кечлуш бара. Потому что цхьа ши-кхо теракт а йина, цхьа сийна цӀе а латийна, важа а дина, важа а дина, хӀинца а кечлуш бу уьш, Дала мукъалахь церан гӀуллакх хир дац. Иштта болх беш бара. Цу хенахь ас и нах гӀаьскхашна тӀе болх беш бу аьлча, суна, со хӀун яхьа динарг ву, сан маж яций, со вуьшта вуй, со хӀун яхьа динарг вуй бохуш, суна и хабарш юьйцу. ХӀинца а Ӏаш бу. Шаьш оццул кӀадда деш боцуш болу нах хӀинца а Ӏаш бу и дуьйцуш Ӏаш. КӀадда деш бац. КӀадда. ГӀаьскхашна а бац шуна уьш. ГӀаьскхашна а бац шуна уьш. Просто кӀадда деш бац уьш, просто болтать деш Ӏаш бу, дац. Короче говоря, ну, юха догӀу вай Эфиопехь долу хьолан. На суде перед царём мусульмане открыто рассказали о своей вере. Керла дин ду иза, и шайн дин дӀадийцина цара цу цаьрга. Джафар ибн Абу Талиб прочитал аяты из суры Марьям, описывающие рождение Иисуса, Исы. Делера салам хуьлда цунна. После чего царь, будучи христианином, заплакал и признал, что это и то, с чем пришёл Иса, исходят из одного источника. Он предоставил мусульманам защиту и свободу вероисповедания. Полностью ша защитить бина цо, социал ца делла цо только царна. Свободу вероисповедания. Вай полная свобода вероисповедания ю кхузахь. Нохчий, шаьш бусалба ду бохуш, шаьш лелаш далахь, оцу Дала оцу Къуръан тӀехь бохучун ладугӀийша. Ма багӀийша кхузахь, зуламаш ма дахь, ма дийцийша, шайн дин Ӏамадайша. ХӀорш вайн дуьхьал леташ бацара, вай махкара арадохуш бацара, гӀаьскхий бу вайна лелаш берш. Хилий шу? Вайн защита а елира кхара. Ма тов ламаш де боху цара. Дийнахь, буьйсанна шайн ламаш де боху кхара, дац? Новкъарло цхьаннен еш яц вайн. Позже, когда враги Наджаши пытались сместить его, мусульмане, находившиеся под его защитой, выразили готовность сражаться на его стороне. Цунна дуьхьал нах бойлча шен чуьра, царна цунна юхе хӀиттина, сразиться дӀахьуьйсу-кх уьш, дац? Цара дуьхьал латоьттина хӀиттина-кх уьш. Цхьацца берш, некоторые из них действительно вступили в бой в его армии. Цуьнан арми юкъе бахана, короче, тӀом бина-кх цара. Когда Наджаши умер, пророк, мир ему, велла и царь, совершил за него джанназа молитву, несмотря на то, что тот формально оставался христианином. И цо дар бахьана долуша, цо и ламаз дар бахьана долуша, иза и керста нахаца иштта дац аьлла, наха цхьацца болчара цул тӀаьхьа трактовать муха дина иза, къайлаха бусалба дин тӀе эцна хилла цо бохуш, дуьйцу. И, Аллаху аӀлам, вайна ца хаьа, Далла гӀуллакх вар ду, цо эцна а эцна. Но цхьана меттехь источникашкахь ас кегийна, ша дерг хьежа со, суна карийна дац цо тӀе эцна олуш. Но, что и керста а волуш, цунна дина и аьлла, и ваз ца ван керста стага, и хӀума, короче, юкъадаьккхина ду. И бакъ ду дац суна ца хаьа, и бакъ хиллехь а, цо шен дини массаьрга ала ма дезаре, хӀунда аьлча правитель хилча, справедливый хилча, цо массаьрга тӀе эца эр даре бусалба дин. Пример шен эцийта. Ну, цо и цхьана аьлла дац иза, масса, цо тӀе эцна а дац иза, шен динца ваьгӀана тӀаккха, вай цхьа люди Писания хилча, эца кхин бахьана дац цуьнан. Ну, и бус керста нах, и керста стаг, оццул дика а волуш, оццул и справедливый а волуш, пайхамар са, Делера салам хуьлда цунна, джаннат ламаз, джаназ ламаз цунна дина аьлла, иза, иштта дуьйцу-кх иза. А цхьана меттехь дац. Керста а волуш дина ду иза, боху. Ду, шу почти ас мел ешан источник. Это было проявлением благодарности и признания его справедливости. Этот эпизод ясно показывает, что ислам не запрещает дружбу, сотрудничество, покровительство и даже политическое взаимодействие с христианами, если они справедливы. Справедливы бац аьлла лош. Ас иччу нийцана случайша, суна Россия цкъа гиний хезий хӀума дацар, Малайзияца хилларг кхидолу хӀуманна тӀехь. Вайн хӀора дийнахь гуш ю кхеран справедливость. Харцо хуьлу, кхин а хуьлу, адамаш ду кху, разный тайп-тайпа. Хангашвили Зелимхан вийчу хенахь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, суд муха йира, дагадогӀий шуна? А? Шаьш, шайн кхеран государственный судо, закон ду-кх суд. Решение суда имеет законную силу. Законца догӀуш решение суда. Церан Россия, правительство России террорист аьлла дӀакхайкхина ю-кх. Кхин никогда в жизни, кхуза кхин муьлхха Ӏедал дагӀа, даже хӀинца мерцам дӀавер вац кхузара, кхин Ӏедал, правыйнаш ба, левыйнаш ба, цу решение суда, ну, цаьрца царна контакт хуьлуьйтур яц-кх. Потому что правитель, это террористический акт. Акт государственного террора ю йинарг. Ойла елла аша. Бусалба вара шуна иза. Йоккха маж йолуш вара шуна иза. Кхин а дара, важа а дара, и всё равно, хӀара бусалба вара, дӀаваккха вай Россица отношения портить ца еза ца олуша, вара чӀа решение йира. Да, конечно, политическая конъюнктура, время сыграло своё место, это я тоже понимаю. Но было. Факт есть факт. Решение суда было. Вайн гина хӀумаш ду уьш. Цундела вай кхузахь Ӏачара хӀара меттиг чӀогӀа ларъян йиш ю, окхуьнан сий дан йиш ю вай хӀара меттигаш юй. Вай кхузахь гӀаьскхи чубахка мегаш бу кхузахь, тӀом бан мегаш бу кхузахь, теракташ ян мегаш ду кхузахь, жуьгташна дуьхьалий, немцашна дуьхьалий теракташ ян гӀерташ бу. Вай дӀахӀиттина, вай кху Германехь латта дийш ду. Ӏаяц боху иза шуна? Вай Ӏаш долу пачхьалкхаш вай ларъян йиш ду. И я с этим согласен. ХӀара вай пачхьалкхаш ю. Вайца справедливый а йолуш, вайца дика а йолуш, вай лара а деш, вай мацалла ца долуьйтуш, вайн лечение а еш, вайн шадерг деш йолу, вай бусалба ду вай багӀахь, нохчий ду вай багӀахь, вай хӀорш ларъян йиш ю хӀара пачхьалкхаш. Вай йолуш санна, хӀорш вай ю хӀорш. Вай ю хӀорш, вай кхузахь мотт туьйсуш, вай кхузахь дуккха а дуьсур ду, кхузахь маза дӀа а тосур бу вай. ХӀорш вай ларъян йиш ю, хӀинцца дӀа а хӀиттина. ТӀом бала, тӀом бан безаш ду вай, тӀе а хӀоьттина хӀокху пачхьалкхашна. Так. И более того, пророк, мир ему, сам установил такой союз в тяжёлое для мусульман время. Любой, кто утверждает, что ислам обязывает ненавидеть христиан и евреев просто по факту их религии, просто уьш керст буй я иудейш буй аьлла, либо не знает сунну, либо сознательно её искажает. Значит, Делан мостагӀа ву-кх и сознательно деш волу. Иштта хӀума ду. ТӀаккха кхин а сан дуьйцу хӀумаш ду цхьацца, но аса шу комментареш вуьшур ю-кх аса. Комментареш вуьшур ю-кх вай. Дуккха яздина аша. Так. Ва алейкум салам, массаьрга салам, ва алейкум салам. Салам, Эд, салам всем. Шалом алейкум, Эд. ХӀара гвардеец, гвардеец. Гвардеец боху ду хьайша, гвардеец. А? Росгвардия боху ду шуна. Росгвардия. Росгвардия юкъе вахана цхьаммо шен ник туьллур яц гвардеец аьлла. Росгвардия юкъахь волчо бен. Китаб аль-Футух боху кхо: «Сражайтесь с немусульманами до тех пор, пока они не будут унижены, платя дань», аьлла. Китаб аль-Футух кхо цхьа хадиси, цхьаммо элари боху. Ас шуна Къуръан тӀера суранаш ду дийцинарш. ХӀара гвардеец ву, ша цу гварди юкъахь волуш, царна тӀе болх беш саг вара. Иштта провокатор вара, тролль вара. Цу юкъе просто церан цхьа гвардеец вара, дац. Иштта хӀумаш дуьйцу кхара нах, иштта Ӏехадо кхара вай. Хьедеш шу, ас шуна суранаш даладо. Про джизю бохуш дерг дац, иза ду чӀогӀа даржа деш, джизя. Иза ас хӀинца точно дуьйцу, чтобы не быть голословным, дац? Ас иза селхана дийцара ас иза. ГӀаьскхи маттахь. Аят 9, двоеточие 29. Это конкретный политический, правовой контекст ду цу хӀуманна, хьовсалаш. Речь идёт о джизье, налоге, который платили граждане не мусульмане, находящиеся на территории исламского государства после войны в обмен на защиту, безопасность, свободу вероисповедания и освобождение от военной службы. Это не акт дискриминации. ХӀорш керст бу, цундела кхара дуьйцуш ду. Цаьргара массаьрга доккхуш ма хилла ма дац. Вайн хадийшка, дийцаршка, вайн хезна хӀумаш ду-кх, вайн молланаша, кхеча дешанчу наха дуьйцуш, короче, жуьгтичун, бӀаьрса а доцуш волу жуьгтичун, пайхамар ша яа хӀума кхуш, яа хӀума луш, Делера салам цунна, яа хӀума луш, царна яа хӀума яийна цо. Ша валлалц. И цо и вац, и пайхамар вац, самозванец, цо хӀара ву бохуш, цо и хабарш дуьйцуш, цунна и гӀуш хилла цо. Шена цо хӀуъа дийца. Цхьа джизья йоккхуш ца хилла цо цуьнгара. Представить дайш? А иза ши хӀур, цхьана хӀуманна даийтина аят ду иза. ТӀом бина, хьовсалаш, это не акт дискриминации, а механизм урегулирования последствий войны. Аналог контрибуции. Или хьуна а тӀом толам баьккхинчу хенахь, ахьа гӀуда туху цу нахана. Хьуна дуьхьал лаьттинарш буй, но хьайн дуьхьал лаьттинарш-м Ӏа байина, например. То церан семьяш, церан город, церан латта карадеана хьуна, да, шуна юкъахь Ӏаш бу уьш. Ну, уьш ахьа цаьрга шайн дин леладой, та дин дӀа ца доккху, ахьа цаьргара дин дӀадаккха йиш яц. Защита а ю ахьа царна, хотя хьуна селхана дуьхьал лаьттина бу церан марой, церан вежарий, церан дай. Я уьш шаьш, ша верг ма ца вуй ахь. ТӀаккха налог локху, йоккху ахьа цаьргара. Просто хьайна дина долу зе хьан нах а ма байиний, хьан тӀом беш хенахь, йогӀу меттигаш йогӀийна нах байина. Цундела йоккхуш контрибуция ю иза. В современном международном праве аналог контрибуция в современном международном праве, но не на уровне государства, а в индивидуальном порядке. На тех, кто воевал и проиграл. Оха цо дуьйцург, гой шу, иштта из контекста вырывать деш, Делах болчу наха бен дуьйцур доцуш хӀумаш ду цара дуьйцурш. Я Ӏовдал ву иза ца кхеташ пропаганда, я шен хаа хууш шаьш шена чу ечу пропаганда чу ечуш. Гвардеец вара. Гвардеец, цхьанна ник тилла дагадогӀур дуй шуна? Просто суна дукха бойсош кху чу а буьйш, цундела сан сразу вычислять бо уьш. Гвардеец, Росгвардия ю, гвардейцаш бу-кх уьш. Гвардия короля бохуш, да, шай. Король кхеран раб ву, лай ву. Представь, да, русский король, да, кхеран гвардия ю. ЖӀаьлешца хуьйцуш хилла бу шуна Путиний, цуьнан хьалха хилла болу дайш буй, уьш жӀаьла ю, жӀаьле кӀезица. Цуьнан адам хуьйцуш хилла ду шуна. На собак меняли. Представь, да, иш? Цунах цара вина церан гвардейцаш бохуш. И хӀумаш дуьйцуш бохуш. Иштта ледеш ду вай. Хиди шу, джизья йоккхур бохуш. Иштта йоккхуш ю и джизья. ТӀом бина, толам баьккхинчу хенахь. Цу хьайн дуьхьал тӀом бинчу нахера йоккхуш ю иза. Дальше пойдёмте. Махди шиитский сказкаш дац ру. Махди бохуша личность, история хилла ву. И, но Ӏийса пайхамар ву, а иза просто Далла дукха везаш саг хилла, Делан накъост, ну, воин хилла, шадерг хилла иза. Но шииташа Ӏийса пайхамарел айвина ву иза. А вай сунниташа хӀун боху? Ӏийса пайхамар ву боху вуссана верг. И ву хьалавена верг вай эскаран. А цара Махди ву боху хьалаволуш верг. И Махди цхьанхьа лелаш ву боху, велла а вац боху вай цара. Хьалха заманахь ваьхна ву иза, короче. Иза дийна ву боху, короче, иза цуьнан меттиг ларъеш Ӏаш бу церан, и аятоллаш. Иштта ю церан система, цара юьйцуш йолу система. Дальше. Ва алейкум салам, Бамут, марша вогӀийла. Ю, церан, ю, жуьгташий ду и дуьйцуш, иудейший ду иза, Машех бохуш, Машех бохуш, вогӀуш ву бохуш, церан ду и дуьйцуш, да. И массеран а ду иза. Может, это одна и та же личность. Просто мы по-разному называем их, да? Иштта хила йиш ю. Ну, иза пока иштта ца дуьйцу вай, мы будем просто спорить будем, да, иштта, вуьшта бохуш. Это нам то, что основное вайн хууш дерг ду, и что можно доказать. Къуръан есть, любой чуьг шуьга хьаделлуш ду Къуръан. Любой телефон хьаиллина аша дӀадешча, шуна карадийр ду. Ас мел аьлларг чохь. Вот ас шуьга ма-аллара, айса хьаийллина Карадин дуьйцуш ду ас дуьйцург. Так, провокатор, да, вохкхой чуьра. Гвардеец. Аслан, хӀинца шайх Аслан ма. Дела, царна хуург ца хаал хьекъал доцуш-м дац вай. Вай тахана уьш-м, суна царна хӀума ца хаьа, маца хиира хаьий шуна. Сирехь тӀом баьлла, ИГИЛ юьллура гӀаскхаша, гӀаскхаший, иракский партия БААС-ой запустить йина схема яра иза, игиловский. И юьллучу хенахь, хӀорш шаьш бусалба бу, шаьш Башар Асадан дуьхьал леташ бу бохуш, къамел деш, шадерг следить деш хьош ма ву со шадерг. ТӀаккха демократический оппозици, иза важа уьш лагӀбелла, ну, всё равно, короче, нормально, адекватный нах бара-кх уьш, Башар Асадан дуьхьал леташ бу, ИГИЛ юкъа яллалц. ИГИЛ гӀаскхаша запустить йира, потому что Башар Асад уже ийшеш вара, и нужно было запустить. Вай нохчий использовать дира шуна цара. Ма дайтийша нохчий, Делан даш ма дайта вай использовать йо. Цу ИГИЛ-е просто вай цӀе йира-кх цара даже, вай дайа а дойуш, цкъа Нохчийчохь дайа а дойуш, шайн агенташ дӀа а бохуьйтуш, иштта вай цӀерца использовать дира. Кавказ центр яра шуна и первый и хӀумаш дуьйцуш вулелларг. Ӏийса ву-кх, мила ву, Умаров Ӏийса бохуш, Удугови ваша ву ша бохуш. Ву-кх церан цхьа накъост вара-кх цигахь гойтуш. Цхьа чалба а йихкина, туда-сюда. Психолог ву бара-кх и Докка Умаровс. Психологаш ма хуьлу церан и болх беш берш. Цара долийра-кх и хӀума, чӀогӀа и хӀунан-минан бохуш, цаьрца боцуш санна а дуьйцуш, уьш поддерживать беш. ТӀаккха в итоге и уничтожить йира-кх цара и сопротивление шайга. ТӀаккха и цара и долийчу хенахь, Ӏарбоша дуьйцуш дерг, сирийский Ӏарбоша, молланаш цец ма бойла уьш, шайн муджахӀидаш болу, шайн тӀемаш беш, хӀинца Башар Асад эша а веш, шайн дика дӀабохуш, цхьа территори хьайоккхуш, воинский база освобождать еш дӀабоьлхуш бара-кх уьш, воинский базехь 10-15 саг вита а витий, кхиберш хьалха тӀом, дальше тӀом бан дӀабоьлхуш, территорияш хьайоккхуш дӀабуьйлабелира, тӀехьа и Иракера дуьйна де хьабуьйлабелла ИГИЛ яра. Исламское государство Леванта яра иза, Исламское государство Леванта ю, Ирака яра, ИГИ яра, ю ИГИЛ яра, Ирака и Леванта тӀе кхийтара цига, ИГИЛ хилара цунах. А цара и Ӏаш вара, 10-15 саг неӀаре а боьлхуш, военный базе Ӏаш берш, хьан ара а кхуьйсуш, тӀах то, ве вуй, короче, дуьхьал валлийрий, юха тӀемалоший, командирший, зударш машинах дӀасабоьлхуш, хьабохуш, сеца а беш, хьийзабеш, бойуш, похищать беш, провокаци йолийра, представить дайша. ТӀаккха Ӏарбой цец а бойла, шайн цига сирийча кхиберш, шайн тӀемаш беш берш, гулла а белла. И цу хенахь хезара суна и дуьххьара и термин хавариджи бохуш йолу термин. Хавариджи боху, уьш радикалы, отморозки боху ду-кх иза, короче, грубо говоря, радикально бу боху ду-кх уьш, цхьа хӀума кхеташ боцуш болу нах бу-кх уьш. Хавариджи. А вай цӀахь ваххабисты олура. Вай массарега ваххабисты, ваххабисты, там, радикалаш бу боху дара-кх уьш, типа, бусалба бац уьш, ваххабисташ бу уьш бохура. А вай бусалба ма дуй. ТӀаккха хаваридж дош дан а дацара. ТӀаккха оцу 2000 где-то 13-й год, 14-й, 15-й год дара бохуш ву-кх со иза. Хавариджи. Дуьххьара термин суна цигахь хезара. ТӀаккха буьйлабелла кадыровский ша болу, ФСБшный аьлча, кадыровский аьлча, ФСБшный ша болу молланаш дац. Хавариджи, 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 и дийца буьйлабелла. Они термин узнают. ТӀаккха кхийтара со, насколько знанеш яц цаьргахь. Хир яц дера, хьо хьал Бухарара медресе доьшуш волуш, стол кӀел волу вино шиша а дӀакхийдеш, саг дӀакхийдеш хилча, Хьуна цхьа хӀума Ӏемар ма дац, хьайн вино муьйш цу чохь Ӏаш хилча, Ӏамма ца Ӏеми, хӀума мел волуш хӀума запомнить хила ма дой. ТӀаккха цхьа хӀума Ӏама ца Ӏемаш Ӏаш болу. Царна хӀун эр ду хавариджи боху, хӀун ду кхидолу хӀума. Царна кӀад ца хаьий кхийтара со. КӀад ца хаьий. И аьшпаш буьйцуш, провокаци еш, и шайн Ӏамийна йолу цхьа хӀумаш чу ец цара, и всё. А глубинно они не знают предмет. Цу хенахь кхийтарх со дац, царна кӀад ца хаьий. Так, дальше. Аслан, зачем тратишь своё время и наше внимание на религию, так как нам из всех утюгов внушают бедуинскую религию? Мне лично интересны проблемы нохчи плюс наших союзников, Запад, Европа. Ну, во-первых, это наша проблема, которую мы должны обсуждать. Вай йийца йиш ю вай проблема. Во-первых. Во-вторых, хьайна хаза ца хета, ара ваьлла дӀаваха йиш йолуш ву. Просто переключить дан йиш, чӀикк аьлла, дӀалисчахьана ваьлла ву. Кхетий, со а мах белла хаийна вац, сайн луъург дуьйцур долуш ву. Кхетий? Цундела хьайна ца лаьий, тӀетаӀа екху чуьра. ХӀара нохчийн проблема ю хӀара. Шу ду питана деш дерш. Бедуинский, хьол воккха бедуин вац, хьол воккха медуин вац. Хьо вукху воккха, самый воккха бедуин, эмкале чишмуьйлаг, ша вегга хьо вукху бехк ма белла, иштта аларна. Иштта и дуьйцуш Ӏаш бу-кх уьш цу чу а хевшина, дац, и хӀумаш юьйцуш. Хьал цхьаммо цхьаъ динийрий, цхьаммо бер далийнийрий, вукху важа динийрий, важа боьрша саг ваханийрий бо, и хӀумаш юьйцуш, вагӀуьйш Ӏаш ду шу, дац. Цундела ца лаьий, хьайна тӀетаӀе, хӀара тхан проблема ю, хӀара тхуна еш проблема ю, хӀара тхан къастадан деза. Шуна и ца товчух тера ду. Шуна мостагӀий беза, шуна нохчий бекъа беза. А суна нохчий вовшах кхуьйтийла лаьа. Даже сайна и луьйш берш буй, ца кхеташ берш, уьш а даже берт бохийла лаьа суна. Потому что кхето безаш бу нохчий. Вайн тӀехь беш боккха болх бу. Хазахетачий, дан хӀума доцучий Ӏаш вац. Ца лаьий, просто тӀетаӀе. И всё, ес баркалла эр ду хьоьга. Германия правовое государство, где свои права можно отстоять по букве закона. Совершенно верно, Асланбек. Абсолютно так. А кхара суна Ходорковский вуй, иза важа хӀунда дуьйцу хаьий шуна? Со жуьгти ву аьлла дуьйцуш ду иза. Видишь шо? Заметить дина, массара а дуьйцу цара чу а боху. Хьал цкъа дуьххьара цхьа американский актер ву-кх, цӀе йицъелла суна цуьнан. И ву бохуш вуьйцура со. Потом они подумали, а, не, Ходорковский аьлла, Ходорковский аьлла, жуьгти хир ву. Жуьгти хилча, тӀаккха, а, значит, жуьгташна гӀо, со жуьгти волу дела ду. Со Нашхо ву, со цӀена волу, бакъ волу нохчий ву. Тахана шу муьлш ду ца хууш долу деш дуй, чу а дуьйлуш соьга, хьо ду жуьгти ма вац со, хӀун динарг вац со бохуш. Со сайн бийца бух болуш, бийца дай болуш саг ву со. Со жуьгти волу дела, жуьгти нийса бу бохуш вац, жуьгти нийса болу дела бохуш ву со, уьш нийса бу. Видишь шо? Нийса бу, со гӀаьскхашца цкъа а хир вац, шу гӀаьскхашца болу Хамас юй, уьш ублюдкаш юй, шуна чӀогӀа хала ма хета уьш царна зе хилла, уьш хӀаллакъеш. Суна хала ца хета уьш хӀаллакъеш. Уьш хавариджаш ю, уьш бешаный сатанисташна тӀе болх беш, бешаный хӀумаш ю. Простой къам ца дуьйцу ас, простой нах ца буьйцу ас. И дуьйцу аша суна. Ца дуьйцу, ас къам ца дуьйцу. Но и къам ма всегда Путине плакаташ дӀа а тоьхна, Ӏийна къам ду иза. Цхьаммо ницкъ тухуьйтан дац, байа а байина, вай санна оккупировать бина дӀатухуьйтан дац. Видишь шо? Цундела и Ходорковский, Модорковский аьлла, заметить дина-кх аша, чудуьллуш ду цара иза цхьа. Пазловое программирование ю цара еш ерг, а, иза-м жуьгти вар вац. Бакъверг ву, цӀенверг ву дац. Массо а агӀо, ненан агӀо, ден агӀо, цхьаъ нохчи воцуш хеза а вац суна, дац. Ву олуш а. Хотя хилча, цхьа а хӀума ца боху шуна ас, болчарна абсолютно цхьа а хӀума ца боху шуна ас. Вай ша вега граждане Ичкерии ву шуна. Вайн юкъахь гӀаьскхи а хир бу шуна бехаш, вай гражданаш буй. Вайн юкъахь муьлххачу къоман наха, муьлхха а дин долу наха а хир бу шуна. Цхьаннина а вай декъа йиш йолуш дац, просто цара и сайн дуьйцу дела боху ас иза. Постоянно Ходорковский, Ходорковский боху. Ходорковскийчун, хьал чу а ваьлла, хьал Ходорковский аьлла цхьаъ вара-кх, селхана сомара чу а ваьлла, соьца къамел, цо а хьахавира-кх Ходорковский, хӀун а динарг Ходорковский, мин а динарг аьлла, Ходорковскийчу боху. Со ву-кх и Ходорковскийчун 5 шо, 6 шо хьалха дуьйна роликаш йохуш, цо йина йолу преступленеш юьйцуш, и шадерг гӀарвохуш, яздеш цунах дуьйцуш. Шу мичахь ду? Аша ма ца яздо хӀума, аша ма ца дуьйцу хӀума, Ходорковский, хӀара, важа ма олу аша. Аша де тӀаккха. Со санна ши куьг, ши ког, мотт а, бӀаьргаш долуш нах ма дуй шу, ваховше де. Тузики Кутаева под русский улятор и протурецкие мубахаля спелись воедино своей антисемитской риторике. Совпадение? Не думаю. Бо Милтон Фридман. Я тоже не думаю. Я тоже не думаю. ХӀинца Турция, охьаховшан, Турция, хӀун а динарг ю, Эрдоган чӀогӀа дика вуй, Турция вай, хӀара юй, важа юй боху. Аса Турция народан хӀума ца боху. Вайн просто цхьаммо гӀо ца дина. Я Германия, ну, беженцы тӀелаьцна вай Европа, иза вай признать ца дан йиш яц. Цхьаммо кхин ца дина-кх вайн. Турцино лаьцна, мелла лаьцна тӀе, шайга далучул гӀо а дина. Но, например, Эрдоганна, Дональд Трампе царна хӀинца вила а къийсаш, мара а ветлуш, хабарш а дуьйцуш, шайн военный базанаш, шайн ахчанаш, миллиардаш, новый вооружениеш бохкуш бу. ТӀаккха со враг хила везаш ву, значит, Америке, Израиле, дуьнене, и Эрдоган хила везаш вац. Со рядовой саг, къам уничтожить дина. Цхьа а хӀума дац шуна вай карахь, нохчий. Шайн Делан деш шуьга цхьа хатӀ доцург ца волуьйтуш, ӀадӀахьара шу, да? Вай цхьа а хӀума ма дац вай, догӀина, хӀаллакдина, догӀина, махках даьхна, комментарий язъян йиш йоцуш Ӏаш ма ду вай. О, дуьнен чохь комментарий Северный Корея йоцург кхин дӀавига язъян йиш йолуш ву-кх. Уггар вон хьал дерш а даьхна, шайн комментареш язъеш, шайн бистхуьлуш Ӏаш бу. Комментарий язъян йиш йоцуш Ӏаш ма ду вай, аша хӀун дуьйцу дийца, аша хӀун юьйцу йийца вообще, йийцани. Алийша, тӀаккха Эрдоганс, короче, шен пачхьалкх нисъян еза, а вай вай пачхьалкх нисъян ца еза. Вай, значит, короче, хабарш дуьйцуш болу нахе ла а доьгӀуш, вай, короче, бердах дан деза. Причём гӀаьскхашна юххе а дой, гӀаьскхаш царна окоп чу охьаховш дезаш вара-кх вай. ДӀадуьлой, шаьш Ӏайша цу гӀаьскхашна окоп, шу хьекъал дацара, я шу кхетам бацара, я шу просто галдойлийра, я шу гӀаьскхашна тӀе болх беш дара аьлла, тхуна ца лаьа хила. Тем более, и жуьгти харц хуьлу, валлахӀи, эр ду, ас первый уьш харц бу. Цара военный преступленеш еш, и военный преступление ю олу-кх ас. Но суна цхьа хӀума хаьа, шайн мохк церан хила бакъо юй-м хаьа суна. Любой саг, Дала цу Къуръан тӀехь боху церан бакъо ю. Представить дайша? Дала цу Къуръан тӀехь боху, и церан бакъо, церан, цара цигахь ийбийш бу уьш аьлла. Церан латта ду иза, цигахь бегӀам бу. Ӏарбой Ӏий ца беза ца боху. Ну, и уьш къаьстина, уьш а бу цигахь Ӏий йиш йолуш. Дала цу тӀехь аьлла а долуш, вай Къуръан тӀехь дуьйцуш долуш. Бану Исраил бохуш болу нах цигахь баха йиш йолуш. О чём разговор, я не понимаю. А ваш цхьаьна бу, ваш охьаховший дац, цхьа хӀуманах шайна хууш санна. Ва алейкум салам, Мавидин, марша вогӀийла. Приветствую. Аса бийр бац боху, кхаьнна тӀехӀоьттина тӀом. Ма бехьа, и хьан бакъо ю-кх, ну, кхара бакъдерг дичахь, гражданство хьаэцахь, призыв йолахь, ваха везар ву хьо. Так что гражданство хьан ма эцалахь. русский бийча, дика бийча ву. Так, шалом, Эркин, шалом. Так, вай уже цхьа сахьт, ах сахьт ду эфире долу. Дала мукъалахь, вай нохчий кхетар ду. Дала мукъалахь, вай дуккха хӀуманах кхетта дохуш ду. Вай ца кхета йиш яц, ша долу хӀума керча ду, хийцалур ду. Вай проблема, вай информационный болх бац. Вай, например, информационный вай болх беш ерш ба, в основном болх беш берш Кавказ центр яра. Кавказ центр Удугов ву. Удугова, хӀинца со кхетарехь, со хӀуманах кхета, ас шадерг разобраться дина со кхетарехь, вайн инзаре чӀогӀа ямарт, вай къоман ямарт ду хӀинца гу иза. Иза и Кавказ центр ша сайта, и Закаев, иза цхьатерра иштта хьабохуш нах бу уьш. Со кхетарехь, суна хьагарехь ду шуна. Просто шуна хаийта дӀабоху шуна ас. Шуна хаийта дӀабоху шуна. Цундела вай ваьш, маьрш дан ма дуй вай, шорта хьовш ду вай, шорта кхеташ ду вай, кхийра а ца кхоьруш, кху арахь дерш. Болх бан беза вай. Ӏад Ӏийша гӀуллакх хир дац шуна. Вай иштта дӀасакхуьйсуш, вай дальше хӀаллакдийр ду шуна, вай кхачийр ду шуна, вай кхачадан гӀерташ бу шуна, вай иштта на группы бекъа а бекъана. ХӀинца аса диннан дуьхьал дуьйцуш дерш, иза а шайн цхьа программа цхьабохуш бу шуна уьш. Шаьш кхеташ балахь а, я кхеташ бацахь, иштта дӀа а тоьттуш дац, давай, давай, чӀогӀа дика олахь бохуш дац, леладеш ду шуна. Цундела вай ӀегӀа а ца дойтуш, вай декъа а ца долуьйтуш, вай цхьа низам тӀехь, вай конституци, вай къоман выбор, пачхьалкх хила ма еза вай, оцу вай пачхьалкхан низам тӀехь хила ма деза, тӀаккха оцу тӀехь вай латта а лаьтташ, вай декъа а ца доьуш, хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй, и а ца бохуша, всё, нис вай дӀадоьлхий, Дала мукъалахь, дукха хан ялале, ши-кхо шо далале, хӀума хийцалур. Ну, хийцалур дац, вай ваьш хийца ца лахь. Вай ваьш цхьана гӀарчӀ аьлла тоба хила, гӀарчӀ аьлла вай цхьана низамца дӀа ца йитта. Меттах довла деза, болх бан беза, информационно доносить ян еза информация. Хала ду, кхераме ду, шадерг понимаю я. Но гӀуллакх хир дац Ӏад Ӏийча. Оцу тӀехь дӀаерзайо ас сайн стрим, шуна массарна а Дела реза хуьлда. Массарна шуна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла шу массеран а, шу Дала нохчийн къоман толам лойла, Дала вайна юкъера мостагӀий, ямартхой, хьекъал кӀезиг долу дебилоидаш юй, уьш лахлойла вайна юкъера. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шадерг Ичкери хир ду, нохчийн къам Ичкери къам далаза дийна ду. Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.